Лингвокультурный центр при деканате Остинской филологии Госуниверситета продолжает свою работу. Преподаватели ЮОГУ посещают образовательные учреждения и в районах республики. На днях они выехали в Ленингорский район, где прошли встречи с учащимися старших классов Орчусанской и Тинягарской средних школ. В начале лекции собравшиеся почтили память выпускника Орчусанской средней школы Энвера Дряева, который погиб в зоне проведения специальной военной операции. Школе присвоено его имя. Уӕззау хабар уыдис хъӕубӕстӕн дӕр, ингӕрттӕн дӕр, кӕимӕ службӕ кодта, чидӕр алфӕрӕзтимӕ. Мӕнӕ афтӕ коллективимӕ, хъӕубӕстадӕн дӕр афтӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, что ӕримӕ не скъола мысӕффӕйнӕг сӕвӕрӕм мӕн, и номыл не скъола рахонӕм. Фӕсивӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр тырной ахӕм адӕймӕгтӕ, адон идеалтӕ сты. Уымӕн ма ахӕм адӕймаг, кӕцы йӕхи йӕ уд нӕ бахъахъхъӕдта, ма афтӕмӕй ӕрлӕууыдис знаджы ныхмӕ. Преподаватели высшего учебного заведения поделились опытом и наработками, которые могли бы способствовать популяризации и развитию осетинского языка. В частности, профессор Зоя Битарта рассказала о бесценном наследии выдающегося ученого-осетиноведа, доктора филологических наук Николая Габараева. Мӕ абон дӕр ӕз зӕгъын афтӕ, Никъала куыд ӕнкъарынад уыди, цавӕр ӕнкъарынад, зӕрдӕнкъарынад, чутье слово, да, афтӕ иу ахуыргондӕн дӕр нӕй. Родной язык для каждого народа является основополагающей и главной составляющей нашей национальной культуры. Однако сегодня мы сталкиваемся с проблемами касательно сохранения и развития осетинского языка. ЮНЕСКО ныффыста иу 10 азы размӕ афтӕ, ирон ӕвзаг фӕндзай азы фӕстӕ фесӕфдзӕнис, нал уыдзӕнис. Ӕрмӕст мах ӕвзаг нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ ӕвзӕгтӕ тынг. Ӕмӕ дзы мах ӕвзаг дӕр бахауди се хсӕн. Ернес та зӕгъын афтӕ. Абон цавӕр ис ирон ӕвзаг, ау цавӕр йӕ куы ныууадзӕм, уӕд 10 азы фӕстӕ ирон ӕвзаг нал уыдзӕнис. Уый уымӕн ӕмӕ фидар хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕз 79 азӕй фӕстӕмӕ кусын студенттимӕ. Ӕмӕ студенттӕ ӕртӕ азы размӕ цы хъуыды кӕнынадимӕ уыдысты, абон цы хъуыды кӕнынадимӕ нал сты. Уӕдӕ уый та бӕлвырд кӕнӕм, кӕцӕй сабидон дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ бынаты нӕй, райдиан кълас дӕр афтӕ, ӕз иннӕ кълӕстӕ дӕр афтӕ, мӕ лӕмӕгъӕй, чи зоны, тынг диссаджы фӕндзтыл дӕр фӕцис дӕ, ме сыгъзӕрин медаль дӕр ис, фӕлӕ иронау нӕ зоны. Ӕмӕ дарддӕр куы цӕуы, уӕд йӕ уым ноджы тынгдӕр бахъӕуы. Необходимо много работать, дабы сберечь родной язык. И в этом деле важно сконцентрировать силы на подрастающем поколении, отметила Битарта. Наци иу ӕвзагыл куыннӕ дзурой, иу хъуыдыйыл куыннӕ уой лӕуды, уӕд уыцы наци кӕрӕдзи никуы бахъахъхъӕндзысты ӕмӕ кӕрӕдзи никуы бавӕрдзысты. Хӕуи хорз бахъуыды кӕнӕм. Литературон ӕвзаг ӕрмӕст уый нӕу, ӕмӕ чидӕр, зӕгъӕм, цӕгаттӕгтӕ сымӕзыйӕ дзурынц сымӕзыйӕ, мах цымӕзыйӕ, къуыдар сымӕзы. Уый раст нӕу. Литературон ӕвзагӕн йӕ бындур и цыгӕнаг ныхасыздӕхт, ӕмӕ уыцы цыгӕнаг ныхасыздӕхтӕн абон нырма ничи загъта афтӕ, раивӕм ӕй. Далее доцент кафедры осетинской филологии Алла Бязарова прочитала лекцию «Тема формирования у обучающихся сознания вклада великого осетинского поэта Коста Хетагурова в развитие осетинского языка». Къостайы хуызӕн махмӕ нӕ райгуырдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕхджы нӕдӕр уыдзӕнис, цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ Къостайӕн цы уавӕртӕ уыдис, цы авналӕнтӕ йын уыдис, цӕмӕй йӕхи сӕрмагонд цард сараза, уый дын куысты хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ зонут сымах, ӕвӕццӕгӕн, уе ппӕт дӕр йӕ фыдӕй кӕй ӕрвыста ӕфсӕддон хаххыл. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл куы ацыдаид, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ царды фӕндаг уыдаид рӕсугъд ӕмӕ лӕгъз. Народные традиции – часть культуры любого народа. О важности сохранения обычаев и патриотическом воспитании подрастающего поколения в ходе беседы с учащимися Орчушанской средней школы рассказал Серго Плиев. Кӕстӕртӕ, скъоладзаутӕ, чызгӕй лӕппуйӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, уӕлдайдӕр хистӕр кълӕсты чи сты, уӕ хъус ӕрдарут ӕгъдау, уӕздандзинад ӕмӕ хъомыладон фарстытӕ. Ӕвзӕр лӕг суӕвын тынг ӕнцон у, фӕлӕ цӕмӕй хорз лӕг суай, уый тыххӕй хъӕуы дунейы диссӕгтӕ саразын. Гӕсгӕ курӕг дӕн, рӕстӕг ма кӕмӕн ис, уыдон сахуыр кӕнӕд, цӕмӕй сомбон мӕнӕ нӕ кармӕ махӕй ноджыдӕр хистӕр кармӕ куы ацӕуат, уӕд фӕстӕмӕ куы ракӕсат. Уӕд ахъуыды кӕнат, алӕ-ма уыйас фӕндагыл рацыдтӕн мӕ хорзӕй исты сарӕзтон, мӕ фӕстӕ хорз фӕд ныууагътон, ӕви бынтондӕр ницы сарӕзтон. Преподаватели Югосетинского государственного университета также передали в дар школе книги. Библиотечный фонд пополнился трехтомниками Фарн Вассо и методическими материалами. В рамках работы лингвокультурного центра лекция была проведена и работникам детского сада села Орчусан. Анжела Кокоева, Ринат Медоев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня.